Ljudi dragi, ja se nemam cajta z vama spominati jer moram hitro v trgovino po 2 litra vina i kiselu vodu, da profeštam to kaj sam danas prodal vse od dojke. No, aj bok! Boje živimo! O, Bog daj ljudi, evo vraćam se vas trgovina, ne? Kupil sam ja 2 vodu, ali me sam si malo pregrutal, da bom išel dimo na biciklu, nek se prehitim, bom potrl vse to, ne? I onda bom me hitilo i financijskoga stroška, još se već zrežem, bom u bolnici završil. Ko bo to platil, no? I lepo se onda zaključim, da bolje da sad to popijem, no? I bil sam u pravu, ljudi drogi. Do vas sam se prehitil ravno 5 puta. No! Sam Bog mi je prosvjetlil pamet. Proveli ona stara narodna do Pijance i Bog pomaže. No, aj Bog! Bože,